Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Sebanyak 100 unit rumah kada layak huni masuk dalam program Rutilahu Dinas Sosial Banjarmasin di tahun 2024. Sebelumnya, rumah nang diusulkan untuk direnovasi lebih dari 400 unit. Namun setelah dilakukan validasi, akhirnya hanya 100 unit rumah kada layak huni nang dinyatakan masuk kriteria. Sebanyak 100 unit rumah kada layak huni masuk dalam program Rutilahu Dinas Sosial Banjarmasin di tahun 2024. Sebelumnya, rumah nang diusulkan untuk direnovasi lebih dari 400 unit. Namun setelah dilakukan validasi, akhirnya hanya 100 unit rumah kada layak huni nang dinyatakan masuk kriteria. Sedangkan kriteria kerusakannya di antaranya terkait lantai nang sudah amblas hingga bangunan nang sudah lapuk. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Doli Sabana, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 1 Februari 2024. Menurut Doli Sabana, rumah nang masuk dalam program Rutilahu kebanyakan di kawasan Banjarmasin Barat wan Banjarmasin Selatan nang merupakan wilayah padat penduduk. Doli Sabana memadahkan, usulan realisasi Rutilahu di tahun 2024 ini lebih banyak bila dibandingkan tahun 2023. Tingginya data rumah kada layak huni nang masuk di Dinas Sosial Banjarmasin lantaran adanya pelaksanaan pemilihan umum serentak 2024. Itu ada, kita mengusulkan sekitar 400 kemarin. Cuma yang sisi cuma 100. Jadi ada tersisa antrian itu 325 rumah yang, jadi itu, karena kan sifatnya hibah untuk N-1, jadi setahun sebelumnya mengusulkan. Yang raminya ini kan mau pilkada, pileg ini kan banyak usulan mendadak seperti itu dari warga, dari anu, dari calon anggota dewan, tapi kan kita SOP kita kan setahun sebelumnya. Dari 400 tadi berapa, Pak, yang 100 tahun ini. 100 ya, Pak, ya? Nah, itu yang memang 30 juta, 3 miliar. Hampir 3 miliar. Naik 25 juta. Kemarin 25 kan. 25. Gitu. Sekarang 30 juta per rumah. Berarti anggarannya yang dinaikakan lah. Anggaran dinaikkan. Ada berpengaruh berarti dengan inflasi. Kemarin kita refocusing dapat 1,5 miliar. Rencana membangun gedung asesmen, tapi karena refocusing kita batalkan. Kita potong itu yang nilainya sampai 1,5. 100 unit tuh di mana aja tuh yang tersebar? Tersebar di seluruh Lima kecamatan ya, Pak? Daerah selatan. Doli Sabana menyatakan, 100 unit rumah nang masuk dalam program Rutilahu tersebar di seluruh wilayah Banjarmasin, sedangkan anggarannya mengalami kenaikan dari sebelumnya 20 juta rupiah, namun di tahun 2024 menjadi sekitar 30 juta rupiah seunit rumah. Total anggaran yang dikeluarkan untuk 100 unit rumah program Rutilahu, ujar Doli Sabana, mencapai lebih dari 3 miliar rupiah.